Empiyan nèka kan tao Musleh kan mangkèn. San la èjhâng-jhâng orèng. Si viral. Yâ, coba karyo jârèya. Lebbi viral, yâ, maso' YouTube, apa rèng sabârâng. Ghi nèka tokang pamaso' nèka. Sesem-misem. Bânnya' ollèna jârèya. Tokè jârèya. Panèn jârèya. Kan mon bâdâ ceramah ghulâ, ajumpalèt sè mangkat. Jâ-kajâ makè panas. Makè sedhi sero jhâlânna tol, tol ngantol mangkat. Viewer bânnya', subscriber sambâ bânnya'. Lè', yang janjian kok jhâ' ta' mènta. Nèser jârèya. Apa kok sè ta' tao? Mon urusan TV. Upin Ipin tao kok. Selamat pagi, Cik Guru. Tang ghuru Upin Ipin, haram tang ghuru, roh. Kok gara-gara èyonjhâng bân Pak Hamid ka Malaysia bilân, kok nyongngo' Upin Ipin malolo. Lebur mendidik Upin Ipin. Kok kèng sè ghetton bilâ sè tombu obun doang. Sifa, roh, bur-lebur nengko Sifa. Pola nè'-kènè' kèng mon atokar mennang mon. Ghulâ terro mellèya sepèda, roh, mon onjhângan pèt-mèpèt kan nyaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ustad sè alèngghi è pasemowan molja sore arè samangkèn, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi. Sè abdhina amolja'aghi Èbhu Kepala Dhisa, sadhâjâ keluarga besar sè kalerressan arè samangkèn mabâdâ haul dhâri almarhum Ahmad Zaini bin Nawi, sè malar moghâ beliau èsapora'a sadhâjâ dhusana, èpasalametta dhâri sèksa kobhur, jhughânan malar moghâ rè-karèna ka'dinto, termasuk kaulâ ajunan dhâri parèngna sehat. Sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, è dhâlem kasempatan siang arè samangkèn kita bersama dipertemukan è dhâlem sèttong acara sè insyaallah penuh barokah. Dalam rangka istighasah, parnyo'onan kaangghuy aparnyo'onnaghi orèng yang telah mendahului kita. Mendahului dengan arti kita akan menyusul mereka. Kita akan menyusul beliau. Sesuai kalabân du'a kaulâ ajunan nalèkana ngolok salam dâ' ka orèng sè ampon sobung omor bâdâ è kobhur. Assalamualaikum dara qaumin mu'minin wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Samoghâ'â salam kasalameddhân ètèbâ'aghi ka sampèyan, hè, sè rèng sè matè, sanèka. Wa inna insyaallah bikum lahiqun, bân kaulâ sadhâjâ insyaallah, bilâ Allah kasokan, bilâ ta' onèng, bikum lahiqun, bhâkal nyosol sampèyan. Tadâ' sè lopot panèka. Bhâkal sadhâjâ, kèng ghun bâktona ta' èpangghi. Bân sabâbbhâ ta' èpangghi. Sabâb matè, Pak. Sabâb matè nèka bânnya'. Bisa karena bâto', matè. Bisa karena kencing manis, matè. Bisa kèng tasarna, matè. Kabbhi. Mangkèn nya'an Covid-19, matè. Kèng kènga'è, ta'addadatil asbab wal mautu wahid. Sebab kematian tuh banyak, tapi mati itu tidak menunggu sebab. Kalau penyebab kematian tuh banyak, tapi mati itu tidak menunggu sebab. Sebab itu hanya dibahas oleh dokter. Jelas, ghi? Penyebab kematian ka'dinto banyak, tapi mati tidak menunggu sebab. Bân polè para rabu, bilâ takdir ka'dinto ampon lastarè, dan itu sudah terlaksana, ca'èpon sudah tidak ada gunanya untuk mengucapkan lau. Lau itu artinya bilamana, jikalau, jhâ' sakènga. Jhâ' bahas pon la jhâ' sakènga. Ompama rè kan, matè, tabra'an, nèng è Pasar Pakong. Ngoca' empèyan, "Aro jhâ' sakènga ta' mangkat." Salamet. Yâ, jhâ' rèng la ta' mangkat. Èngghi, kan? Kenapa demikian? Karena semua itu pajhât ampon pastèna Allah. Allah ka'dinto para rabu bilâ kasokan infadha qadha'ihi wa qadarihi. Allah ka'dinto bilâ kasokan ampon majhâlâna takdirra Allah. Allah ka'dinto ngangka' akal manossa. Saya ulang, akal manossa nèka èangka'. Èpata' sadar. Hatta yanfudha fihi qada'uhu wa qadaruhu. Sampè' takdir Allah ka'dinto dhâddhi. Sabâb kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, bilâ akal ghi' amaèn, ta' dhâddhi. Bilâ akal la ta' amaèn, dhâddhi. Kaulâ abherri'na conto. Ca'an kabhâr, jhâ' ghun ca'an kabhâr. Can kabhâr para rabu, orèng ka'dinto mènabi maos laqad ja'akum nèka. Dua ayat terakhir dalam surah At-Taubah. Kalimat ka'nèka. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Bâdâ ulama sè adhâbu, "Mon èbâca ghu-lagghu, ta' kèra matè sampè' sore. Mon èbâca sore, ta' kèra matè sampè' ghu-lagghu. Mon la matèya, èpaloppa pagghun la ta' kèra èbâca." Paham? Jelas, ghi? Dhâddhi, dhân kaulâ bân panjhennengngan jika sudah takdir, ndak bisa. Ndak bisa. Sawabiqul himam la takhruqu aswaral aqdar. Usaha yang penuh, usaha yang kuat itu tidak bisa merobek pagar takdir. Pamatetteng sampèyan. Aghun Allah. Anta turid, kan bâdâ roh MC ampon ngoca'an dâ' iyâ. Anta turid. Kan nèka, bhender ghi? Wa nahnu nurid. Wallahu fa'alul lima yurid. Nah, bhender, bhender kan? Anta turid. Bâ'en terro dâ' iyâ. Bâ'en terro, rè kan, bâ'en terro dâ' iyâ, berkehendak dâ' iyâ. Bâ'en alako dâ' iyâ, bâ'en terro dâ' iyâ. Nahnu nurid. Engko' kabbhi rè padâ terro kèya. Padâ terro manyamporna'a. Wallahu fa'alul lima yurid. Tapi Allah akan mengerjakan apa yang dikehendaki oleh Allah. Artinya apa? Semua kamu yang kamu inginkan dan kami inginkan, semuanya harus bertekuk lutut daripada yang dikehendaki oleh Allah. "Wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin." Kalian tidak punya kehendak, tapi Allah yang punya kehendak. Allahumma shalli ala Muhammad. Agak mangkèn panèka, para rabu, para bapak, para ibu. Mangkèn nè musim penyakit nèka. Anta turid. Empèyan terro lanjhâng omor. Sampai dengan macam-macam usaha, betul? Prokes sudah. Menjaga 3I sudah. Apa 3I itu? Jaga imun, jaga iman, jaga Imron sudah. Konsep ghulâ nèka. Jaga imun, jaga iman, jaga Imron. Jaga imun, pabânnya' ngakan, jhâ' sampè' lapar. Jaga iman, pacè' sèpa'na imanna sampèyan. Jaga Imron, binèna ngop-congop mangkè seminggu sekalian. Malè ta' stres. On, lanjut. Ya, Din, ada sampèyan ma' ngonjhâng ghulâ, sampèyan. Oke, anta turid, nahnu nurid. Kabbhi rè padâ terro. Kèng ternyata, wallahu fa'alun lima yurid. Wallahu fa'alun lima yurid. Tapi Allah yang berkehendak. Bilâ la èpamatè, matè bhâkal. Bhender, ghi? Bilâ la ta' matè, ta' matè. Coma ghulâ bân sampèyan begini, memang i'qil wa tawakkal 'ala Allah. Lambâ' Kanjeng Nabi nèka pernah neggur. Tegurannya begini, bâdâ sahabat, èngghi, ontana ghuru ta' ètalè'è. Parèksanè bân Kanjeng Nabi, ma' ta' ètalè'è. Abdhina pasra ka Allah. Nabi pas adhâbu, "Talè'è ghâllu buru pasra iku." Padâ bân sampèyan nyabâ' sepeda motor ghi' anyar. Kontak kacekka'. Ètanya'aghi, "Ma' ta' ètolong?" "Ghulâ pasra ka Allah." Mon ta' èkèco' bân sè pasrana tampèlè ghulâ. Bân sè pasrana ngèco'. Ollè ghun sepedana, terro ka pasrana ngèco', èkala. Jadi memang usaha. Padâ bân rèng binè' ro, nyè. Ngèdhing kabhâr dâri kèyaè, nyè. Jhâ' mon terro bânnya' ana'an, soro pabânnya' maca istighfar. "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis sama 'alaikum midrara, wa yumdidkum bi amwali wa banin, wa yaj'al lakum jannati, wa yaj'al lakum anhara." Dhâddhi, mon terro bânnya' ana'an, mon terro bânnya' dhunnyana, soro pabânnya' maca istighfar. Maca istighfar, engko'. Sè lakè' kamar adâ', sè binè' kamar budi, ta' toy kapolong tèdung, ta' kèra ngandung. Jelas, ghi? Jhâ' rèng ghânèka bânnè ollèna Bluetooth ghânèka. Enten malè jelas, rowa. Èngghi? Lah, enga' nèka-nèka, masker-masker. Bagus, itu usaha namanya. Paham, ghi? Ghulâ ghi' buru nyambè. Sabâ' è mobil bân ghulâ congo', ma' ta' patè bâdâ orèng dinna'. Toron ghulâ, Pak. Pon. Mon ghulâ nè orèngnga teppa' ka sè ngaro. Teppa' ka ta' patè ejjhep. Pamasker ghulâ, kèng polana sampèyan pas dâ' sè maskeran. Adâ' remma nèka jârèya. Oke, daripada sehat kabbhi. Pon, lanjut, ghi. Oleh karena itu, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sebisa mungkin, ngghi, sebisa mungkin kita ka'dinto para rabu, apa yang harus kita lakukan dalam keseharian, tadâ' laèn angèng maghâli makoko tauhid. Makoko tauhid. Orèng sè ta' kennal ka Allah, maka orèng panèka ta' kèra tako' ka Allah. Dâjâ rèng-orèng percintaan bhâi ghi' ngoca', "Mon ta' kennal ta' sayang." Anapa sampèyan ma' tako' ka din-dâddin, padahal ta' toman tatemmo bân din-dâddin? Karna molaè ghi' kènè' pajhât la lebur èko'-tako' masalah din-dâddin. Padahal itu fiksi loh ya, fiktif. Ndak ada sebenarnya, cuma diada-adakan. Pas diaudiovisualkan, è-TV-aghi. Ghulâ enga' lambâ' ghi' kènè' nyongngo'an film Susana. Iyâ, Misteri Jumat Kliwon. Mon è Jhâbâ nè bânnè lèghi, kliwon sè berrit. Kalèbun. Bânnè manis, mon neng dinna' kan manis. Mon è Jhâbâ, kliwon. Dhâddhi mon Jumat Kliwon nèka can mon bâdâ rèng matè, nèka dâri kobhurrâ ro ngokos, dhâ. Oh, dhâddhi din-dâddin, balas dendam. Pas mellè bakso. Enga' mèn, eh? Mellè bakso, pas ètongtang baksona, pas ngelocor dâri bukit. È dimma nemmo rowa? Fiksi itu, fiksi. Ya, nyebbu lorong rowa polè. Loh, apa ada, Kiai, makhluk selain kita? Ada, itu termasuk barang gaib. Ada, memang harus kita percayai. Jin, setan, ada. Kèng ghun coma kaulâ bân sampèyan, mon jin iyâ harus yakini. Tapè mon rèng matè pas dhâddhi din-dhâddhin ngokos dâ'. Kaulâ ta' parcajâ sampè' mangkèn, mon bâdâ terro ngolak ka haram, ngolak ka kaulâ. Mon pas bâdâ ngokos dâ' iyâ rowa, ko' terro tao è video bi' kaulâ. Kèng mon jin, tako' kaulâ. Bâjâ ana pola. Kadhâng pas ghun lè'èrra malolo jhâlân, ro. Aro jin, ro. Jin. Mangkana malar moghâ sampèyan nèka mon matè bân kaulâ ghu'-lagghu' dhâr ta' dhâddhiyâ fitnah, amin. Artèna ghu'-lagghu' kaulâ mon matè, pas dhâr ta' bân sampèyan di sini kena, dhâr ta' dhâddhiyâ jhârângkong. Paham, ghi? Kèmon. Amin bhâi la. Tauhid pabungkol, kennal ka Allah. Siapa Allah itu, Ki Musleh? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah itu adalah satu-satunya Tuhan, tidak ada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah. Bagaimana sifatnya? Al-Hayyu, yang hidup dan sebenar-benarnya hidup, tidak pernah mati dan tidak pernah diawali oleh sesuatu pun dan tidak pernah berakhir sampai kapan pun. Yabqa Rabbuna wa yafna kullu syai', langgeng Pangèran kaulâ bân sampèyan, wa yafna kullu syai', selain Allah la adâ'. Adâ' sè langgeng. Mangkana lambâ' Sayyidina Abu Bakar ka'dinto maghâgghâr peddhângnga Sayyidina Umar itu kan begitu, kan. Sayyidina Umar ini ngambul, duka polana adhâbu Nabi Muhammad sèdhâ. Mara sapa sè adhâbu Muhammad sèdhâ? Enteggel mengko empelobâr makè lè'èr bân ko. Dâ' nènga sejjâ' la Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ini sakèng angkona para rabu, jâng-bâjângnga. Jâng-bâjângnga Sayyidina Umar ini katako'è sètan, apa polè orèngnga? Jâng-bâjângnga katako'è sètan, mara. Kèng Sayyidina Umar para rabu tako' sè maso' ka dâlemma gara-gara atokar bân rajina. Berarti ghi' rèng binè' dahsatan bân sètan. Pon. Pon, lanjut. Sapa sè aparèng onèng Nabi Muhammad sèdhâ mara ko' terro taowa? Sayyidina Abu Bakar dengan tenangnya, apa dhâbuna Sayyidina Abu Bakar? "Sapa orèng sè nyembhâ'â Nabi Muhammad la sèdhâ. Kèng sapa orèng sè nyembhâ'â Allah ta' pernah sèdhâ sampè' bilâ bhâi." Pas ghâgghâr peddhâng. Dâ', ghâgghâr. Iyâ, iyâ, Nabi Muhammad manossa kèya, iyâ. Ah, jelas, ghi? Apa polè ghun kaulâ bân sampèyan? Èrès dârâ bân malaèkat. Apa polè satèya cora' bâk panin, Mas? Jhâ' sadhisa 150, 150, bâdâ 200. Jhâ' ma' cè' panina malaèkat can. Napa sampèyan? Potè ollè. Iyâ, èdingngaghi. Sampèyan makè cè' tako'en bilâ la matè, matè. Makè cè' bângal la, makè cè' bângal la, sampèyan ta' kèra ngadâ' matè. Empon la tèghâl, patennang atèna. Pacora kèng cè' potè ollè, iyâ, ro. Patennang, patennang. Apa sampèyan? Jhân ta' tennang, tè matè ju-toju. Matè ghi' ta' matè, ngakan la ta' endâ'. Pèkkèran la salbut. Tarèng matè ghi' ta' matè jârèya nyawa. Empon la patennang, bâdâ Allah. Sè penting kita sudah usaha. Sudahlah begitu. Sampèyan korna bâk tapegghâ sakonè', la ngètèk. Duh. Dâ', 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 dâ'. Padahal kèng topa ap-sa'ap, otabâ apa. Otabâ sampèyan, anu, èdingngaghi. Sampèyan kèng temmo sondhep, tao sondhep? Iyâ, rowa. Hah, hah, temmo sondhep sampèyan. Sudahlah, anu, bilâ kèng la dâpa', peddhâr nyangowa iman Islam. Ghu'-lagghu' malar moghâ bân Allah dâri pamaso' sowarghâ. Dâ' iyâ nèka bhâi, pon napa jâ' rèng makè lè' cè' pèkkèr ghâllu. Sar ghâllu. Sampèyan la tèghâl. Sampè' bâdâ ca'an mon bâdâ rèng matè soro jâ' umummaghin. Apa dâ' rèng alabât rèya? Bâdâ. Bâdâ sè pas ngoca' ka ghulâ, "È ka'dinto alhamdulillah, Kèyaè, ollè rang-rang saamponna ta' èomommaghi." Orèng rang-rang, Kèyaè, rèng matè saampon ta' èomommaghi, jhâ' la ta' èomommaghi. Rang-rang jhâ' la ta' ngèdhing. Empèyan dhâr lanjhâng omor kabbhi. Dhâr èparèng nasèhat kabbhi. Pamirsa sè bâdâ è ka'dimma bhâi, pagghun dhâr èparèng lanjhâng omor kabbhi. Sanèka pon, dhâr parnyo'onan torè, pasèpa, prokes laksana'aghi, betul? Èngghi, kèng dhâr lanjhâng omor. Sekali lagi, kok, wallahu fa'alun lima yurid. Malè la, makè la anta turid. Ta' bisa, jâ. Ta' bisa. Al-Qayyum. Siapa Allah itu? Al-Qayyum. Yang berdiri sendiri, tidak minta bantuan, tapi justru membantu. Allah itu tidak pernah makan, tapi memberi, wa huwa yut'im wa la yut'am. Allah itu memberi makan dan tidak pernah minta makan. Pajhât la ta' bhuto. Itu makhluk kabbhi, kakanan jârèya makhluk, manossa jârèya makhluk. Ta' bhuto. Tapi Allah maha ghâbây malaèkat, ngghi. Allah itu menghargai proses. Sama dengan langit dan bumi itu oleh Allah fi sittati ayyam, enam masa, enam hari diciptakan. Oh, padahal Allah itu kalau mau menciptakan sesuatu, idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun, karè ghun adhâbu, kun, dhâddhi la, ta' osa ennem arè. Kenapa harus ada enam hari? Kenapa harus ada enam masa? Itulah Allah menghargai sebuah proses sehingga disebut apa? At-ta'anni minallah wal ajala minasyaiton. Nang-tennang rè taè-santaè lakon Allah. Wal ajala minasyaiton. Ru-ghâburu rè lakona sètan. Kèng mon urusan kabhâghusân, jhâ' nang-tennang paghâburu. Majâr otang, oma. Pata majâr, bân. Èdingngaghi, ra. Ru-ghâburu jârèya lakon sètan. Jârèya sala. Ta' bhâjâng bâ'ân nèko. Bâ ru-ghâburu lakon sètan. Jârèya taporop nyamana. Paham, ghi? Santai itu apa, Ki Muslim? Itu yang dimaksud dengan santai, santai menjalani proses, empèyan makè soghi laonan. Tapi ta' lebur, jhâ' nèng. Mella' langsung ngabâs ghâbâk. Biyasa mon orèng soghi rè dhâk-ngedhâdhâk ghellur, biyasana makè abhânta du'-leddhu' kapok. Iyâ, ta' ngres-nges ro kèdingnga. Cermet aku. Sè kabhânta dâ' polè, pèssè, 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 pèssè. Aro, jhâ' bân-sombân sampèyan makè abhânta pèssè, kèdingngaghi. Siapa audiennya itu sè bâdâ nèng pèngghir sampèyan kènè sèra? Tako' teppa' ka rèng ta' andi', rèng ta' andi' nè rajâ perasaanna. Tang motor, alhamdulillah, paju. Paju bârâmpa, Ji? Bârâmpa jhâ' ghunèng 600 juta. Sek-sek, ro. Hah? Sudahlah, ta' osa du'-leddhu' kapok. Hah? Soghi mendadak du'-leddhu' kapok. Sè nyaman nèka napa? Soghi step by step. Laonan. Asalla ngala' owanan, dhi. Kan asal mellas ngala' owanan. Ngala' tontonan sapè. Bânnè nonton sapè. Mon nonton no ngèco', tè. Hei, mon nonton no ngèco'. Arè tontonan sapè rè, iyâ, Kè. Èsoro ajhuwâl ka pasar, wa. Ro ngala' tontonan, bânnè nonton. Padâ bân dâ' iyâ mon bâdâ rèng aparlo, nolongin, bânnè nolong. Mon nolong èrè sregep nyamana. Bhender? Mon nolong matadâ' rowa. Dhu jhâ' ngala' jhuko' bân nasè' sabâ' lem tabun. Jhâ' bâdâ'ân orèng mènta du'a ka compo' 1000 arè, ko'. Napa kèng ghulâ? Maghi mènta du'a. Saporana duwâ' sè èpènta, nyo'onnaghi ka Allah. Napa? Sèttong nasè' lè messa', nomer duwâ' jhuko' lè ta' èlang. Adhu, ya Allah. Nyambelli jhuko' bânnya' èlang iku. Pon. Dhâddhi, ngala' tontonan sapè. Nèka sampèyan nè, nèng è sar-pasar kajân ngala' tontonan sapè. Laonan, dhi-budhina dhâri ngala' tontonan sapè. Terros, terros. Dhi-budhina dhâddhi jhurâghân sapè. Ghâghâ, kan? Dan profesional itu, Pak. Nah, ngala' teguh. Ngala' teguh. Sip. Maso' wae ko. Empiyan nèka kan tao Musleh kan mangkèn. Son la èjhâng-jhâng orèng. Si, Viral. Ècapo' karyo jârèya. Viral, èpamaso' YouTube apa dhâng sabârâng. Ngghi nèka tokang pamaso' ngghi. Sesem-misem. Bânnya' ollèna jârèya. Tokè jârèya. Panèn jârèya. Kan mon bâdâ ceramah ghulâ, ajumpalèt sè mangkat jârèya. Jâ-kajâ makè panas. Makè sedhi sero jhâlânna tol, tol ngantol mangkat jârèya. Viewer bânnya', dâ, subscriber sambâ bânnya', dâ. Lè, yang janjian kok jhâ' ta' mènta. Nèser jârèya. Èngghi viral. Sampèyan mon onèng ghulâ lambâ', napa ghulâ? Jhâ' rèng ghulâ noko nèng è Blumbungan, ngolak dhibi' nompa' sepeda motor bân nè'-binè', enga' Gali dan Ratna, ro. Alhamdulillah, noko. Yang alhamdulillah. Karè bâddhâna, bhâreng adâ'. Tompes berharap. Ya biasa, step by step, setahap demi setahap. Nabi Muhammad, loh. Dâremma Nabi Muhammad? Nabi Muhammad nèka sanggup langsung jhâjâ, ya. Rèng Nabi Muhammad lahir langsung yatim, langsung ta' andi', Pak. Terus berkembang, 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 berkembang. Andi' raji luar biasa perjuanganna, sèdhâ. Majhâdi'in luar biasa, abhânto, sèdhâ. Embana, abhânto, sèdhâ. Napa? Hah? Tes, tes. Ta' nyaman, dâ, ya. Halo, halo. Tes, tes. Allah. Ah. Arè padâ bân tèdung bân nè'-binè', wah, bâdâ rèng mokka' alabâ. Sè ngandhângnga polè cè' malarat. Jhâ' la matè tengnga, la rèpot. Mangkana pacè' siap mon bâdâ rèng abdhâ. Oh, jhâ' nyèng-ranyèng, yâ. Dâmma la. Wis, la, Kè'. Wis, jhâ' nyèng-ranyèng. Pon. Dâri apa sè molana dâri? Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, beliau itu lahir langsung mellas. Perjuanganna mellas. È Mekkah para rabu memperjuangkan tauhid juga mellas. È Madinah buru, Pak, bâk saè, bâk saè, bâk saè. Jadi memang orèng papolè, orèng odi' è alam dhunnya ka'dinto pajhât para rabu tadâ' carètana sè nyaman. Nyaman nè bâdâ è matana orèng, bhender? La wis la, la sokkorè sè bâdâ, la ta' osa pèkkèr sè tadâ'. Syukuri apa yang ada, ya. Syukuri dan nikmati apa yang ada, dan jangan pernah berharap sesuatu yang tidak ada kecuali memang ditakdirkan oleh Allah. Pon. Ghâbây anu jârèya story WA. Ya kan, satèya kejjhât mosèm kan jârèya. Hah? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah itu yang memiliki langit dan bumi. Kerajaan langit dan bumi itu Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' wat-pegawat. Sok, jhâ' ghun soghi sakampong la jora' la neddhâng. Polana soghi, palèng soghi sè dhisa makè aroko' rèding dâi. Dua. Aduh, ya Allah. Pas ngoca'. Ghân saanu, Ji, arghâna, hah, jhâ' ghun pèssè saoseng. Pèssè saoseng. Capo' bangkrut nga'-lènga'an. Pas adâ' dâri sè nganggep. Sampèyan ènga'aghi, mon orèng nèka andi' kanca sè terro taowa kancana nèka satèya napa enten, congo' mon sampèyan parappa'na, sampèyan parappa'na apes. Tes, tes. Mon la nyaman sè towa, jhâ' ghi' nyarè sè ngodâ. Kadhâriyâ, Pak? Can bângara terro nyarè sè nyamanan. Wah, rèya, nyè-nganyè pasan la ollè sè ngodâ. Mènta rèya, mènta rèya, mènta rèya. Ta' èberri' acerrèng, rèya. Hah? Ahmad. Èngghi rèya. Ghi' buru sè towa la cè' nyamana. Ghun ghâ'-pegghâ' sakonè' rowa. Iyâ mellang nèng mas ta' samporna malolo, di. Sè binè' kodhu anu, la, anu, la pahatolè polana bâdâ sè raddhin, anu, wah, acerrèng, wè. Ta' èberri' acorrèng, wala la maposang. Dâ' iyâ, kèngaè ra. Dinah makè bâk jhâu LDR-an dâ' ta' arapa, jâ. Sè pentèng atè asambung. Binè'an aromasa ngara. Can binè'an ma' pojhur ngonjhâng Kè Musleh. Èdukung kok èko. Lahu ma fis samawati ma fil ard. Pas ghi' èdhâbuwi, "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih." Betul ya? Iya. Maaf, terloncat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, ya. Allah itu ndak pernah ngantuk, ndak pernah tidur. Tak pernah ngantuk Allah. Apa lè mangèdhâ. Tarèng nèka sè ètanya'aghi sareng Nabi Musa. Ta' langkong ka'dinto. Apa, Musa? Ajunan ma' ta' ngantok sakalè. Hebat, hebat, ya, hebat, ya. Ma' ta' ngantok sakalè. Oh iyâ. Bân terro tao alasanna? Èngghi. Ya' bi' engko' bân èberri'na duwâ' butol, qaruratan. Duwâ' butol. Jâgâ jârèya tegghu', yâ. Jhâ' bâbellâ', jhâ'. Siap. Pas èpangantok bân Allah, pas kathèkan. Tar, bellâ'. Jârèya. Bân ghun ajâgâ duwâ' butol jârèya, ngantok jârèya la bellâ'. Engko' ajâgâ sèyang malem luar alam langngè' bân bhumè bân èssèna. Engko' sè ajâgâ, pas ngantok, lobâr jârèya. Jelas, yâ? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih. Siapa yang akan memberikan pertolongan di sisi Allah kecuali orang yang diberi izin oleh Allah? Lah, mangkèn nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkèn nè berhubung haul, ghulâ nerrangaghi nèka. Pas ta' èterrossaghi, yâ, pangartèyan ayat kursi dâ' budi panèka. Nerrossaghi panèka. Siapa yang dapat memberikan pertolongan? Tidak ada lain adalah orang atau apa saja yang diberi izin oleh Allah dapat menolong manusia. Apa kira-kira yang dapat menolong manusia? Èdingngaghi. Tong, Qur'an. Dua, puasa. Tello', Nabi Muhammad. Empa', orèng Islam padâ Islamma. Sampèyan kodhu semma' ka sè kampar. Ènèka sè èberri' izin ollè memo dâri Allah. Bâdâ izin la. Bisa nolongin. Tong, Qur'an. Dua, puasa sunnah. Tello', Nabi Muhammad. Empa', Islam padâ Islamma. Ayo, nyarè, rè. Kèng sampèyan mon pas bhâghus bân sè kampar nè, ghâgghâ' sampèyan. Nang-tennang, pon. Ter-kletteran makè mè' atè bilâ, bâ. Enjâ' ongghu, yâ. Mara, mara, mara. Ko' mè' sangghu co-ngoco. Arè bânnè pokrol, yâ. Èdingngaghi. "Man shoma yauman fi sabilillah," sapa orèng sè apasa saarè bhâi. Saarè bhâi. "Ba'adallahu wajhahu 'anin nari sab'ina kharifa." Orèng jârèya èpajhâu bân Allah 70 jhurâng dâri apoy naraka. Per jhurâng sataon. Mon 70 jhurâng berarti 70 taon. Saarè, Kè'. Saarè, saarè. Saarè èpajhâu dâri naraka 70 jhurâng. Berarti dâri apoy naraka bân jhurâng sataon. Berarti mon 70 jhurâng, berarti 70 taon. Berarti pasa saarè jhâu dâri naraka 70 taon. Sampèyan ri'-bâri'na pasa. Bilâ, Kè Musleh? Ramadan, 30 arè. Saarè jhâu 70. Saarè jhâu 70. 70 kalè 30. Jhâ' iyâ ko' ta' mètonga. Pètto' kalè tello' bârâmpa, Ka'? Iyâ, berarti bârâmpa jârèya? 2000 sekian jârèya. Bânnè 210, jhâ' 70 kalè 30, bân. Ma' wet magawat. 2000 sekian berarti, iyâ. Èngghi, Pak, èngghi. Èngghi, taon, jhâu nèng. Bulân Sabâl, ma' manyemma' polè ka naraka. Lân ta' kèpè', manyemma' polè ka naraka. Bulân Rajab, ma' manyemma' polè. Dâgghi' pasa'an, jhâu polè. Lha, mangkana soro nyara-anyarè. Nyara-anyarè dâ' remma, Kè Musleh? Nyarè bulân-bulân beccè', abâ' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto apowasa. Segghut, Kè? Segghut padâ, ta' segghut padâ. Nga' ri'-bâri'en ghuru tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, èsapora sataon sè talèbât bân sataon sè bhâkal dâteng. Wo, saarè, kon. Marèn nèng bâdâ polè, marèn bulân Sore rè tangghâl 10, èsapora sataon. Ri'-bâri'en marè bulân Syawal, 6 arè, èsapora sataon. Padâ bân apasa sataon. Ta' kowat, Kè Musleh. Jhâ' bhâsa. Wala ta' kowat apa, ma'? Mangko ma' èghighirna orèng. Ella, jhâ' bhâsa. Wala ta' kowat. Tèmbhâng paghunnyam-ngaranyam. Mon ta' kowat, kèng mon kowat, ya torè. Jhâ' rèng sunnah kok, betul. Nyarè laèn, apa? Qur'an. Lha, bâca nèng Qur'anna, nèng. Saarè samalem jhâ' pakorang dâri 100 ayat. Sakonè' 100 ayat. Yasin ghi' buru sè bâca sampèyan, ghuru, 80 langkong, mon ta' 83, 84, ngara, bâllu' bârâmpa? 83. Yasin, ghuru. La tambâi sampèyan, Qul Hu, bârâmpa la? Qul A'udzu Birabbil Falaq, bârâmpa? Qul A'udzu Birabbin Nas, bârâmpa? Fatihah, bârâmpa? Dâpa' 100. Kèng jhâ' la jârèya malolo. Ghân ghâllu. Palèng sarana panyakèt nèka mon can ghulâ ghu'-lagghu' ngalolè, bhender, Pak? Ngalolè. Kan sampèyan mon maca Wattin, no? "Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Ya, Ibu Dire, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Èdingngaghi. Demi buah tin, ta' osa bahas. "Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Sungguh Kami menciptakan manusia dalam bentuk paling baik, fi ahsani taqwim. Adâ' sè ghântengan bân sè raddhinan tèmbhâng sampèyan. Embi' roma kèla binè', la berri' pa-glowing ta' bisa jâ. Pagghun raddhinan sampèyan. Sè bâ'-jubâ'na sampèyan pagghun raddhin, Bu. Makè sampèyan la ta' padâ bân artis, ta' padâ bân Amanda Manopo, la kèng ta' raddhin, dhi. Ma' ta' tao, ah. Ma' ta' tao, ah. Jhâreng rowa pacar Billy Saputra lambâ'. Satèya la pèsa, la. Billy la ollè mèmès marè, wah. Amanda Manopo, njâ'ân Cinta Lokasi, jân. Bân Arya Saloka, ro. Ya, apa mangkèn dhi' binè? Ya, kadhâng-kadhâng tako' anu, ya. Ya, nyaman la dunia artis. Ya, sapa sè ta' tao, jâ' ya Arya Saloka andi' ana' sèttong. Apa kok sè ta' tao? Mon urusan TV. Upin Ipin tao kok. Selamat pagi, Cikgu. Tang ghuru Upin Ipin, haram tang ghuru, loh. Kok gara-gara èyonjhâng bân Pak Hamid ka Malaysia bilân, kok nyongngo' Upin Ipin malolo. Lebur mendidik Upin Ipin. Kok kèng sè ghetton bilâ sè tombu obun doang. Syifa, ro, bur-lebur nengko Syifa. Pola nè' kènè', kèng mon atokar mennang. Ghulâ terro mellèya sepèda, ro, mon onjhângan pèt-mèpèt kan nyaman. Kè'-lakè' nèka makè nga' nèka sampèyan makè ta' ghântheng padâ bân sèra, ta' padâ bân Arya Saloka. Sampèyan ghântheng, lho, Pak. Ghântheng, sampèyan. Pokokna sampèyan ghântheng, pon. Pokokna la ghântheng, la dâi marè la. Engko' ghântheng. Can tang binè palèng ghântheng. Ghâllu, ra. Jadi sè penting la padâ la odi' ta' iyâ, kaè. Abâ' la odi' sehat berarti la ghântheng kan sini. Wah, oke. Kayak itu biasa nanti. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kemudian kami itu mengembalikan manusia itu dalam bentuk terhina paling bawah. Lah nèka ca'èpon ulama, asfala safilin nèka napa? Yuraddu ila ardalil umur. Saya ulang, yuraddu ila ardalil umur. Dikembalikan kepada umur yang paling hina. Apa? Ngalolè. Likai la ya'lama ba'da ilmin syai'a. Pas adhâbu, "Dâ' remma rèya mon terro salamet rèya?" "Illalladzina amanu wa amilus." Pas adhâbu ulama, "Illalladzina amanu wa amilus sholihat," nèka, iyâ kecuali illalladzina qara'u al-Qur'ana. Illalladzina qara'u al-Qur'ana, kecuali orang yang membaca Al-Qur'an. Artèna abâ' ka'dinto ca'èpon mènabi terro ta' ngalolèya, pabânnya' maca Qur'an. Bânnya' rèng po-seppo nèka maca Qur'an ta' ngalolè. Mon ngalolè, nèng, dhu, todus. Makè bân ana' nè ghiri-ghiri. Makè buru marè ngakan, mènta ngakanna polè. Butèrè ghi' cekka' dâ' iyâ. Iyâ. Hah? Hah? Oh, lalè, lalè. Oh, ta' tao iyâ ngalolè. Saporan, saporan, saporan. Pikun. Lalè, ngalolè, lalè, pikun, iyâ, pikun. Ghi' buru marè ngakan, mènta ngakanna polè. Pangoca', "Ngakanna polè, jhâ' bu jârèya, butèr ghi' cekka', ghi' cekka', ghi' cekka'." Makè bânanan gir-gigir, "Butèr ghi' cekka', ghi' cekka', ghi' cekka'." Endi' sampèyan? Èngghi. Dhâri pasalamet kabbhi. Bâdâ mal-amalan polè, salaèn maca Qur'an, nèka ca'-bâca'anna. Jhâ' pon mon terro ta' ngalolèya, mon terro ta' lalèya. Ayo, baca. Torè ghulâ. La ilaha illallah. Ayo. Qabla kulli syai'. La ilaha illallah. Ba'da kulli syai'. La ilaha illallah. Yabqa rabbuna wa yafna kullu syai'. Nèka jhâ' pon mènabi èbâca pagi tello kalè, bâca pagi, bâca sore tello kalè. Panèka jhâ' pon èpasalamet dhâri panyakèt lalè, pikun. Dhâri pasalamet. On, maca Qur'an sampèyan. Ghulâ sengka, Kè, sè maca Qur'an. Maca sholawat, mayu. Pabânnya'. Bhung-nyambhung bân Kanjeng Nabi. Sholawat napa, Kè Musleh? Terserah. Kèng ta' kèra nemmo sampèyan maca sholawat, terserah. Sholawat apa? Sholawat terserah. Ta' kèra nemmo jâ. Sè bâdâ napa? Sholawat Nariyah. Sip. Arowa bâdâ dhisa, bâdâ tolèsanna, sholat bâdâ. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi. Napa manfaatta sholawat nariyah? Tanhallu bihil uqad. Mon andi' talè-talè, ètalè'èn, ètalè'èn. Can orèng èkancèng, èkancèng. Kan bâdâ orèng abhâkalan burung malolo. Burtos makè kancèngnga. Ducot. Yang bâdâ, bâk rocè. Bâdâ, ya, ini lagi. Bâdâ orèng binè' èterraghi bân eppa'na. Ka'dinto ko. Abit abhâkalan burung, abhâkalan burung. Teko kènèng kancèng. Èbukka'a. Èngghi, Kèyaè, kowe bukka', kowe. Pas èkabin-dibi. Cè' mandin. Bâjhi' ngèdingngaghi. Yâ ta' arapa, cè' bâghi bân eppa'na. Padâ bân orèng nyarang pas derres, ro. Ma' derres makè, jhâ' nyarang. Wah, jârèya èsarang derres, ta' èsarang banjir, jâ. An, kita lanjut. Ampon, para rabu. Tanhallu bil uqad. Wa tanfariju bihil kurab. Sasossa èlang. Oh. Sasossa èlang. Tanfariju bihil kurab. Wa tuqda bihil hawaij. Hajat apa bhâi tekka hajat. Amin. Kèng jhâ' amin malolo bâca. Wa tunalu bihir raghaib, sè èkasenneng-kasenneng èkaollè. Wah, ghâghâ jadi kena. Terro rèya ollè, terro rèya ollè. Wa tunalu bihir raghaib. Bâi bâca, niat malolo. Arèya. Mon bilân kan padâ ngèding jhâ' bâdâ shalawat nariyah. Kèng mon ta' èardhâ'â, korang terro, biya. Jhâ' rèng jhâ' mon ta' èkabâlâ khasiat ta' paju, jhâ'. Wa husnul khawatim, bân èpanyaman dhi-budhina husnul khotimah orèngnga. Oh, matèna husnul, can rèng mangkèn happy ending. Èsangghu cè' budhuna ngarako binakana. Ghun ngoca' dâ' iyâ cora' kèngèng. Husnul khawatim. Wa yustasqal ghamamu biwajhil karim. Ondhem-ondhem langsung matoron ojhân rahmat. Lah, nèka para rabu, khasiat shalawat nariyah. Baca lagu ganggu. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman. Berapa kali, Kè Musleh? Ya, mon bungkasna para rabu, 4444, ca'èpon Imam Qurtubi. Kè mon nèka dhibi' bhender, Pak. Pas sakalè duduk bhender, Pak. Sè asal sa-Kalimantan, sa-Kalimantan, dhi-budhina Kalimantan Selatan. Tol tapè tol, Pak. Coba makè Yasin no maca 41, mon ghi' awal, ghi' fasih. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. Ghi' anyar. Sala ollè pètto' la ngantang pol tapèl. Kèng ghulâ ghetton dhâggi', mon maca Qur'an nèka jân dâ' budi jân abit ma' tol-tapètol, tapè mon acaca ma' jân fasih. Mon abhânta toju' dâ' ta' iyâ, Bu', jhâ' rèng anu ro, Bu'. Jân lemma'. Tapè mon maca Qur'an ollè du lambâr awai. Bhender? Biyasa makè ghulâ sanèka ghi. Kèng mangkèn èpaksa bân Allah Ta'ala, mangkèn kodhu abâli ka Allah. Huh, kajâ' wiridan sè dhâddhi la ta' ètemmo sè èbâca, Ka'. Dingngètè, Ka'. Hah? Mangkana ghulâ ka sampèyan ghellâ' non, ghulâ ta' mala'ana bâcaan kodhu maca nèka, kodhu maca nèka. Apa la sè èkasokanè la bâca. Dâ' iyâ la, parcajâ ka Yasin, Yasin, parcajâ ka Fatihah, Fatihah, parcajâ ka Ayat Kursi, Ayat Kursi. Jhâ' rèng jân èbâtambâi sampèyan tako' mè' pas magugur mal-amalan sè la èbâca rowa. Polana bâdâ anyar sè laju èdina. Padâ ngarè, wah, jân ta' nyaman. Ta' tao ghulâ kè sè adu'a bhâsa Arab kè, ca' Madhurâ mayu, èbâlâ'âna. Bismillahirrahmanirrahim, nyo'on salamet, nyo'on salamet, birahmatika ya arhamar rahimin. Korang dâ' remma. Bâjâ rèya bân ko' pas èla' ghâghellâ' dâ' iyâ. Acora' kèng ta' parcajâ ka engko' jârèya. Bâh, duwâ'na Kè Damanhuri, duwâ' potè sè èbâghi ka Kè Abu lambâ'. Nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot, birahmatika ya arhamar rahimin. Bâdâ polè. Yâ, èdingngaghi, èdingngaghi. Bâdâ du'a kaangghuy lancar rejekkè. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, birahmatika ya arhamar rahimin. Sè pentèng bâdâ birahmatika ya arhamar rahimin. Du'ana Kè Syamsul Arifin, abâ'na Kè As'ad, kaangghuy nola' taon. Allahumma autu danulu hawwab, hawwab, birahmatika ya arhamar rahimin. Sè pentèng bâdâ birahmatika. Dhâddhi, sampèyan sè nèka, nyo'on salamet, nyo'on salamet, birahmatika ya arhamar rahimin. Nyo'on sehat, nyo'on sehat, birahmatika ya arhamar rahimin. Nè'-binè' sè ta' ghellem alakè, malolo burung, alakèya, alakèya, birahmatika ya arhamar rahimin. Abinèya, abinèya, birahmatika ya arhamar rahimin. Sè pentèng bâdâ birahmatika ya arhamar rahimin. Kenapa? Karena ternyata neng dâlem hadis, sapa orèng sè maca ya arhamar rahimin tello kalè, saya ulang, sapa orèng sè maca ya arhamar rahimin tello kalè, ka'dinto pas Allah ka'dinto pas semma', pas adhâbu ka orèng sè maca ya arhamar rahimin tello kalè, "Mara, bâ'na mènta apa bi' engko' èberri'ana èko?" Berarti ini entry point. Pintu masuk. Malè bâ' anu rowa, bahasa satèya anu malè bâ' keren-keren deh. Malè. On. Terakhir, ayo, Bah, mulai lapar lah. Ghulâ ghi' ka anu, ghi' ka Katol, Geger Bangkalan. Berangkat ka Katol, Geger Bangkalan. Jhâlân alhamdulillah. Tol, tol ngantol. Pengajian, ya? Imtihanan. Alhamdulillah, ollè cè' lebur kami. Cè' kesap. Ta' sorona paham rè kadhâriyâ. Dhâddhi rakyat kadhâriyâ. Kesap, ya. Acara napa? Lebur kaulâ ka bapa' nè. Angowan dâ' iyâ rèya tèmbhâng dhep-mandhep asor tapè kèng nyoghughâ rowa. Kaulâ ngoca' makè ka trè-santrè, "Ko' ta' poko', Cong, bâ'na pas ghun pas nondhu' dâ' iyâ rowa." Kèng bâ'na nyoghughâ. Ango' la dhar-jhâdhâr. Dhar-jhâdhâr kèng atèna loros, bhender ghi? Bâdâ haddhâmma kèyaè nèka mon kèyaè mènta pècet sampè' ngèddhâ. Ngoca', "Adâ' barokana la, èko." Ma' adâ' iyâ, ngèddhâ la ma' kaè nèko. "Adâ' barokana la, èko." Ma' adâ' iyâ, kèyaè ngèddhâ la, èko. Iyâ bi' kèyaè, maaf yâ, bi' kèyaèna Ghânèka bânnè èghighiri, jhâ' nèka semma' orèng ghânèka. Atè, nèng, ta' bisa dipungkiri. Ketulusan itu memang luar biasa. Èdingngaghi, empèyan makè abhânta, empèyan lenis mamanis, romantis, kèng atèna empèyan tidak tulus. Ngesep kèdingna ro. Betul. "Wa kullu ma kharaja minal qalb wasala ilal qalb." Sesuatu yang keluar dari hati itu akan sampai pada hati yang lain. Sehingga jangan sering-sering main hati supaya tidak sakit hati. Iyâ, polana bânnya' dhâng-ngodhân arè sambi malaè, Ka', mon seppo-seppo, coma main atè, jhâ' mèkkèr tengnga lo nyok-nyok ka kabbhi. Iyâ la, dhu mayu la, dâri parèng nyongngo' iman bân Islam. Kèng corona rè ma' cè' pènter, yu. Ma' mèlè dhâng-ngodhân, yu. Ma' seppo-seppo enjâ'. Ma' cè' pènterra. Sala mèlè ras-merras corona sajjhâ rè. Èpèlè'è kèyaèna. Endi ghi? Ma' pènter corona rè, cangkul. Ma' pas mèlè ras-merrassa. Mon bâgiyân no-anon, ma' ghuru bâgiyân jhât la ta' dhing-nyeddhing budhu' ro madâ apa. Jhân lempo katon. Pon, sè terakhir nèka, padâ Islamma dârâ tarètanna dhunnya akhèrat. Empèyan mangkèn tarètanna ghulâ. Ghulâ mangkèn tarètanna empèyan. Èdingngaghi. Empèyan tarètan ghulâ, ghulâ tarètan empèyan. Ghulâ mon pas towa'an bân empèyan, berarti empèyan alè' ghulâ. Mon ghulâ ngodâ'ân bân empèyan, berarti empèyan kaka' ghulâ bân rèng seppo ghulâ. Dhâddhi ghulâ mon lèbât nèng è jhâlân sambi sapa. Empèyan mon bâdâ ghulâ pas nèng jhâlân, pas toju' kanto soro toju', soro toju'. Jhâ' ghulâ ngodâ'ân kan alè'na empèyan, masa' pas kaka' ta' bherri'na kopi, ta' kèng pappa'an ta' kaè nyama. Dhâddhi, sanèka, ghulâ tarètan empèyan, empèyan tarètan ghulâ. Dârâ tarètan dhunnya akhèrat. Empèyan maso' sowarghâ, ghulâ dâr bisa noro' empèyan. Ghulâ maso' sowarghâ, empèyan dâr bisa noro' ghulâ. Mon padâ maso', malar moghâ dâr padâ apolong ghu-lagghu. Kèng mon padâ ta' maso', dinah jhâ' rè-sarèyan. Berarti padâ ta' gennana. Bhender, padâ ta' gennana. Mon padâ ta' maso'an, berarti la padâ ta' èjhâbbhâ. Tako' adâ' iyâ. Èdingngaghi. Ya, èdingngaghi. Empèyan maso'. Atolè bâdâ ghulâ cècèr. Jhâ' ngoca' amin, sèrrè ghâdhu bhente. Ghulâ cècèr. Pamimpin ngoca', "Ta' langkong, malaèkat." Apa? Ghâruwa tokang pidato lambâ', ghuru. Musleh nyaman. Iyâ, sapa sè ta' tao? Ko' taowan bân kakè. Jhâ' catet nambâ dhi' ko', jhâ'. Pokon bilân ghini, toman atèra mani bâmbân ghini. Bilân ghini marè jhânjhiyân bân ghulâ malaèkat. Jhâ' ghulâ nèka satarètanan bân ghânèka. Ghulâ mon maso' soro sambi, can. Mattowa bân ghân, bâcaan malaèkat. Bân ghân maso' la ontong, tè. Bân ghân maso' bhâi la ontong, ollè wah nolong nè jârèya mattowa bân. La rèpot. Èdingngaghi. Ghânèka berarti ta' patè ajamin jhâ' mon satarètanan nèka. Sè ajamin bârâmpa? Sè tello' ro ghellâ' la. Pasa, Qur'an, ka Nabbhi Muhammad. Lah iyâ. Iyâ, makè mon tegger ghulâ, ghu ngennèng ghulâ ngajhâk orèng bân sampèyan. Kèng insyaallah padâ tegger nèka. Laèn, pon. Paroko'an laèn. Laèn. Kèng, ghânèka sampèyan padâ tegger insyaallah. Mangkana bhung-nyambhung sanad nèka penting. Aghuru. Sampèyan aghuru ka ka'emma, penting. Anapa? Ghuruna, ghuruna, ghuruna ka attas nèka nyambhung sanad. Jelas, ghi? Nèka penting. Sèttong salamet bisa masalamet ka sè laèn. Amin. Amin. Yo, mon ka Nabi Muhammad tidak usah, tidak usah diragukan. Ta' osa ghân sholawat, ghân cinta ka Nabi Muhammad, bhâdhânna la ta' èpaancor bân bhâdhân, bân tana. Ghân cinta saos ka Nabi Muhammad, bhâdhânna ampon ta' kèra èpaancor bân tana. Allah. Samoga, samoga. Amin. Wa la adzan, terima kasih, ya. Yang banyak. Malar moghâ ajunan sadhâjâ dhâri parèngna sehat, dhâri parèngna salamet, bân almarhum dhâri sapora dhusana. Bân ghulâ bân sampèyan, ghulâ ghu' mènabi ampon sobung omor, malar moghâ dhâri nyangowa iman bân Islam. Husnul khatimah, abhâkta kalimat la ilaha illallah. Kèng atèna padherruk. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Otabâ Allah, Allah, Allah. Paderruk nga' nèka, malè ghu'-lagghu' mon takerjhât ècabut langsung, Allah. Terkejut langsung, "La ilaha illallah." Padâ bân rèng latta ro, mon è dâlem èssè rèng-sabârâng, mon èpatakerjhât kalowar rèng-sabârâng. Èngghi? Pon, saka'dinto. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.